Hello guys, ito ang baboy namin guys, nahanap na guys. Puro babae nun. Ito, aking tita guys. Apat pa'y anak guys. Ano guys, apat anak pusod. Ang laki-laki naman guys. Oh. Let's go. Kaluoy. Kaluoy. Mahal ko ulan, mandamot bago mag... Wala, ganyan. Tindog na guys, Ano guys. Natindog na guys. Ito dito kayo magpapakuan na yung anak. Titi! Mana? Di ka katulog kayo inanit eh. Ay. Very good man yan. Biyagit man. Wala ko ay nagbubo. Huwag mayana dito yung be.